Кулэрэ Мылэрэ зэшыпхъуитӏт, Батырдэгушэ япхъут. Псоми къызэраӏуэтэжымкӏэ, Батырдэгушэ пасэрей адыгэ уэркъыжьхэу езыхэр къамышыщӏэу щытащ, ахэр щыпсэуари, ӏуэхур щекӏуэкӏари Бахъсэн псыхъуэрщ. Арати, Батырдэгушэ япхъу зэшыпхъуитӏ, Кулэрэ Мылэрэ зы анэм къилъхуа, зы унагъуэм щапӏа пэтми, я дахагъкӏи, я хьэл-щэнкӏи, я ӏэщӏагъэкӏи зэмыщхьу къэхъуащ. Кулэ куэду цӏыхубз зэкӏэлъыкӏуэ, ӏэщӏагъэфӏ зиӏэ хъыджэбз дахэ хъуащ. Мылэ ӏэщӏагъи имыӏэу, езыри мыдахэу, и шыпхъум и хьэлкӏи емыщхьу къэхъуащ. Кулэ и ӏэщӏагъэмрэ и дахагъэмрэ псынщӏэу Къэбэрдей псом яхэӏуащ, щауэхэр псори хузэпещэ хъуащ. Зекӏуэ пщӏыгъуэлэжьхэр зыщагъэпсыр Кулэ дежщ, зекӏуэ къикӏыж шухэр зыщепсыхыр Кулэ дежщ, щӏыжиӏэр аращ уэрэдым. А зэманым щыӏа хабзэмкӏэ пщыхэм къашэр пщыхэм япхъут, уэркъхэм къашэр уэркъыпхъут. Ауэ къэхъурт пщыхэм уэркъыпхъу дахэ къыщашэ е пщыхэм япхъу уэркъ зылъэкӏхэм щрат. Апхуэдэу Бахъсэн псыхъуэ дэса Хьэтӏохъущокъуэхэ пщышхуэм къахэкӏа Адэлджэрий, адыгэхэр пщы фӏыцӏэкӏэ зэджар, уэркъыпхъу Кулэ дахэм ехъуэпсащ. Кулэм зыкъэбгъазэм умэзагъуэт, Кулэм зыбгъэзэжым умазэшэт. Шэтхъурыбэм хуэдэу ущабэт, пщы Адэлджэрийр а махуэм нэгийт. Мысырыжьым и екӏэпцӏэр пхъафэ фӏыцӏэт, пщыжь фӏыцӏэ ябгэр тхьэщишэт, щӏыжиӏэр аращ уэрэдым. Хьэтӏохъущокъуэхэ Адэлджэрийр Кулэм хьэщыкъ хуэхъуа пэтми, Кулэ и шыпхъу нэхъыщӏэ Мылэр лӏэным хуэдэу Адэлджэрийм ехъуапсауэ телӏэрт. А щӏыкӏэм тету зэшыпхъуитӏым зылӏ зэпаубыда хъуащ. Кулэрэ Мылэрэ фызэшыпхъут, фызэшыпхъуитӏ щхьэкӏэ фызэежэгъут, щӏыжиӏэр аращ уэрэдым. Зэгуэрым Кулэр мэракӏухьэ хъыджэбзхэр и гъусэу губгъуэм кӏуауэ мэракӏуэ къищыпу зыдыхэтым, и бэлътокур имыщӏэхыу ӏэщӏэхури кӏуэдащ. Абы кӏэлъызеплъу къыкӏэлъызыкӏухь Адэлджэрий ар илъагъури къищтащ. Бэлътокур езы Кулэ кърита хуэдэу и ныбжьэгъухэм яригъэлъэгъуащ, абыкӏэ зыдигъэкӏуэн и мураду. Ар Мылэм зэхихащ. Кулэр езым куэдкӏэ къызэрефӏэкӏым, Адэлджэрийр езым Мылэм къемыплъу, Кулэр ишэну зэрыхэтым щхьэкӏэ, Мылэр зэгуэпри, и шыпхъум ефыгъуэжри, Кулэр Адэлджэрийм игъэулъияуэ игъэӏуащ. Сэ сигъэшэншауэ саӏуатэ, сэ сызэраӏуатэм сытемыткӏэрэ си тобэщ, жиӏэу Кулэ и къабзагъымкӏэ зиухиижу уэрэдым щӏыхилъхьари аращ. ӏуэхур къыщыхъуауэ мыхэр щыпсэуа зэманым и гугъу тщӏыуэ щытмэ, пщы фӏыцӏэкӏэ къэбэрдейхэр зэджауэ щыта Хьэтӏохъущокъуэ Адэлджэрий щыпсэуа зэманыр тхыдэм дэгъуэу къыхощыж. Лӏыжь хъуауэ 1102 гъэм екӏуэкӏа узышхуэм ихьыжащ. Абы тещӏыхьауэ жытӏэу щытмэ, епщыкӏуиянэ лӏыщӏыгъуэм и етӏуанэ ӏыхьэм и лӏыфӏыгъуэу псэуащ, ӏуэхур къыщыхъуари, уэрэдыр къыщежьари абы щыгъуэщ. Уэрэдым и ужькӏэ Батырдэгухэ Истамбыл икӏыжащ, иджы Сирием, Щамым щопсэухэр. Езы уэрэдым теухуауэ жытӏэу щытмэ, Кулэрэ Мылэрэ зэшыпхъуитӏым зылӏ зэпаубыдри зэижэгъу хъуащ. Апхуэдэу щыт пэтми, Кулэ и дахагъэмрэ и зэкӏэлъыкӏуагъэмрэ Кулэ и телъхьэхэм уэрэдым хамылъхьэу хъуакъым. Кулэ ягъэулъиин щхьэкӏэ пцӏы зэрытралъхьар, абыкӏэ езыр зэрыхейр къиӏуатэу езы Кулэ а уэрэдым химылъхьэжу хъуакъым. Дауэ щымытми, Кулэ и уэрэдыр адыгэ уэрэдыжьхэм и псалъэкӏи и макъамэкӏи я нэхъ дахэ дыдэхэм, фӏыуэ ялъагъухэм ящыщ зыщ. Мыр гъуэгуанэ уэрэду, ар шу гуп хъуми, шу закъуэ хъуми, яжьэдэмыкӏыу шу гъуэгурыкӏуэхэм жаӏэу щытащ, пасэм щыгъуэ.